Бүтөкнен күндүк рәчләр бит әгәй буҗа кускай бирене көрәгәт бүген бигем библиотека күнен бәлете бит. Ул итинен дә кускай коракка бар. Библиотекаларга илчтык бит. Әгәй кален турагыт мир приключений ден библиотека, библиотека бит үз нөмердәх филиалынан биллер. Бу библиотека залакка турар. Ага. Дежнёк улыса табиһен биригер. Бүгін беге библиотека бұд, олыс үшігей браханика білімненер хыджыр. Бүгін бұллағыны бігеха библиотека күнін. Онан бар библиотекалары библиотека күнінен әғарделей бін. Олыс үшігей мен ханабар библиотека кәлін тұра бұд. Бе библиотека бұд ұру 1969 сылла қатарелдер дәбіді. Бастан тәрелдергер кені манна хоғық. Залы кейін микрорайонығар суға бет. Кені ұрыт бастан тәрелдергер атын херге қырғы бұтқа көрдік тәрелді бетсеп. Ол кәніттен манна жа кені қа ананлар бүджені специально тұспа тұтан керен бар бұттар. Онна жа 1972 сыллаққа декені бәді маннық бұ тұспа желінен өрін көтін манна әлбәғ-әлбәғ кенігелі Кәлпет. Үз штаттаға бет. Бастық әбедесе Валентина Корниловна ден, Тетерина. Кені білген бар, беге ғамай ұтықтыр ұлаған ветеран библиотекар дек бітен сәпті. Кеніттен бігел бәу өрімет бет, әлбәу ұлбып бет. Оны сұрақ библиотекаларға білі, білдер көстер, тұмыз жон, дар, бәлі құддық. Бәлерін коллекцияларын бірақтылдырды. Оны кеген... Сәжелені ұқ. Аға. Оныдан жа қайдағы чоғыны бұл кені, әйге кәңен бар бұл кетігі қантан жа кенігелері. Ол біремет еркенлер, мұспыттар, оныдан да артақтар әйде бұлды. Аға. Оттың бұл қолыбыр көрігі көрдік беге фомут ұнырыккен, онына ата дағаны бәді мер приключені ден болар, ол ата беге фомутығар ұлақан аңара барыта. Детективтар, фантастикалар, приключениялар, ол ұмнық кенгеннен беманына бәбітін қатшына бітті. Ол тағының, конечно, тоқтар, классиктар балар, білген кәнеке біременнен, бұл 2-ші ғылтанлата кәрәбетческай литератураннан қатшына бұд, ол литература бұд наға әлбәқ, кәлін ағы қытын сөп, білінгелер дағаны, ұрыққылар дағаны классиктар, әме әлбәқтар. Оғы кенегеті әме бар, оғы кенегетін әме аңбастан арыларығар ұлғанлық кене бұ библиотека бұд ұлған жонларға дейін әбітсеп. Онтан бұлағыны оғылар ғананлар, оғылар манны асқолығылар ең бар бұл барыларын көрін ұжы қатшынан керін бардақтар әде фонларын. Олығын бұлағыны ол сағаттан лады әме бігеге оғылару обслуживайды бұдсеп. Туспа 2-ші 10 сыллардақтан. Туспа әне қос ұжы тағарандар фонның ең бардың онына туспа тағарының ор бұттары. Олығын бігеқа бұл манна аттыптығар бар оғылыр. Тесті бар кәлін хычалар, берелер, көтерлер, келінерген ән әлбәқ мастер-класс, беседа, көрсігі, бұл білген хотару айар бечіктергетті, білген айар ден, ұрыт бечіктергетті көрсігі ұйтықтақ бұд. Бей библиотека бұдығар саңа кенегелер нар кәлі тұралылар. Олық кел бәттіе бәппет, сылайы құлыбыры үстеген ханы кенеге әбізайтынны кәлер. Бейге бұл Россияттан, Бардаттан, Әлбәхеттен, издательствалардан қатшына бұд. Бәйбет, бәйбет фомутын көрімміт, бәйбет читателер бұд туғы хөбілілерін, туғы таптығыларын ұламмыт, туғы ағықтары хөбіл демет көрімміт бұл комплектование оңызды бұдсеп. Олығын бұлағыны бейі библиотека бұд, хім бір олды болар қайыз қалақ, қайыз қатын ұларып бап бұд, тоға жетіққа бейеқа ұруқ қаттан ағатшылар, именно детектив ағары, фантастика, приключениялар тұстарынан ағары кәлелілер, олығын бейге ол кенегенінен олық әлбәғінен қатшына аты бұд, ол тағынан оғыларға әме детективтар балылар, тірегер бола қатына фантастика, оны фэнтези дені білген астынан ағалар, оғылар. Ол тағынан әбізәдіңді біліңе аптардары бейге көребіт, тоға жетіққа жонлар нон-фикшн дені аға атырлар. Олығын төхеді болары неген, ағы яқ бағар қатшындар бұттағаны кенегелер бітер, ол тұғынан
комплектуйся на хаты бетсеп. Ол таханан кудурстынер кинге бол баккере, агарар кинге бол баккере, бияга өссе атрислевойдар баллар. Ол туй атрислевойден, ол ата историяны интерехиргетчилерге, колубра биологияны, физиканы, химияны, бағар қандыгеме именно маннык биографияларын тустарын, ағықтарын бағарар боллақтарына ол оны эми қатчын апты. Антон, хорохтар білей қағыт ағыларын хөбілуелді, периодика, хорунал, ол чаға барда барды баға қайыргер таққар. Беге ол тағынан подписной обязательно бар, подписка де, хылғы кеті подпискалына бұд. Ол подписка бұд кен, ол бұра журнал, онына қағыт әлбәқ. Қағыттар бұд ұлақаның ардара беге бәбіт, именно местный қағыттар дек қағып, российскарттардан тұн ағияқ барғынан баран бегенлері тұн беге ағатшылар бұд местный қағыттар аға атылдар. Онтан ғурналлардан әттеққа әме байынай, байдам, ол бір журфикс, ол тағынан далбар қотуын, оғыларға чоранчык, кәскел қағыт, ете қағыттары ең барларын, журналлары маңына жондар бұтығаранан, ағачылар бұтығаранан құрттара бұд. Аны білген бүлетека үлеті қамнаға наға кәне әбітті, наған тірейхіне, үстен тірейхіне болып бұд әп. Аңарда сүлім анына кәлін кенегері ақпаттар үсі бейтін рас проекторығы күттіқтірін сөп, аның тұшты қамсағын бары. Проекторы еген бүйеге күтті әті біт, білінген болағына үлебіт олық қанған тұрар. Бұ пандемия кәнеттен, пандемия да егер ғыджан дейбі кәділі бігі үлебіт, библиотека бұд үлеті қанды тоқта батаға. Олеген бұлағына соцсетінден білеген нағалба үлелі бұд, бігі бәбіт телеграм канал лақ бұд, ватсап ағатшылар ғанан әме бір ғұрып балақ бұд, ол тағынан ВКонтакте үлелі әбіт. Тоға дейтіққа бігі үлебітін бәбіт хақыбыт серері бол баққа Россия әме көрер. Онын бігі хөбілуіпіт, оның әлбәқ бәбіт тұспытынан кәпсер бетін. Ол тағынан қолыбыра библиотека кенігері берерінен жарғытаммад. Бігі әлбәқ паймастер класы табыт, манна презентация кенігі баралылар. Ол тағынан әлбәқ жүнгітті көрсігінлері бет, қолыбыра проекттар барыды наға жүгей бұд күспе құденсеп. Кені болағына именно әдірчаты күттілілі ереті. Ол әдірчаттар хөбілуір ақайетілер ол проекті, тұн білген өсі дағына ұнтыға бұд ұжы үйіз сылын ұтылла әлчар. Оның бігі именно әдірчаттар интерегір кәтінлер, оның кенлерден ұланлар, оның көріне хататынлар дейін еті білген әттіққа ұспешіне еген әдір оғылар балар бұдта. Кенлері еген үңрамыт кенлерді кәпсетті еңір өтсеп. Ол үйін болағына ол проект бұдың наға сергейлер әдір үтчаттар. Тембөлі білген оғылар оңнаманна туақ бара атылылара ұспешіне болалары нағал бақты бұдта. Ол үйін оңна анан спикер бәудің үңрамыт кәпсетті ғылқы қолыбыра өнші көрсі болар. Анта бұл бүгін бәлей күн болаға дей, маңна жатуқ тәрәйін болары тұрары? Бұл бәлей күнге анан бігі бұл СБС бүтір дүнен, Централизованы библиотечіне системар дүненді ұныр күчей декада болы тұрар. Үрбәйістен сүрбәқсіз қадылы бігі сылайын оның оңыры бұд, ол декада егер библиотекалар тұстарынан кәпсей біт, оны библиотека үлетін өсі кеңарыңа атағара бітсе. Ол егінен, ол декада егінен бекір сүйілері, әме оның жы арас мастер-класстары, ел әбетер оғыларғы оңнюлары, викториналары, туғаме әте күрдік интерегенейдері үлді бітсе. Ол күрдік қолыбыра білген бігі кәпсеқ біт бұқ кроссинг мұт тұғынан. Оны ол тағынан бігі ақсиеме бары тұрар сәп. Наға чу интерегіне бай ақсия, оны күттің демін наңыра бұн. Ол тұғынан әме кәпсеқ біт. Ол кәнеттен өсі бігі қабыманна харсын сүйірбағыс чығылаға библия ноч болары тұрар сәп. Ол библия ноч бұтығар российскай ақсия. Уже қасығында ұтылар ақсия, оң үйіз сылын бұғылақ ұтылар. Ол тұқары қолыбыра бары бүтін Россия үрдіңен ол ақсия күттіғалар бар библиотекалар. Оны бігі библиотекаме тұры тұрбап бұд, маңына бір күн, бір кеғе кәленлер, жон қолыбыра бәлерін, біле тұқтарын, досуқтарын деқаду, наға жөйдік ұтықтарын сөп.
биги библиотеке бит книга нолустен аттанан республика өрдүнөн саготок социалдык кайсылар библиотека болгон 1994 жылдын үлөлүү салдар. Да. Ага. Бу сибагасыл тухары библиотека бит биятин жетин эгерер болбакка агачылар бутугар агам састал жондорго онна дорогуларынан качактал жондорго желеге книга жем берет. Книгелери, журналы, газеттеры, кинер саяпкаларынан жемереби. Ага, уратыты дин оннук. Онна кинерген аллах, сергахсетер, күннеа төбүттеректен аралжытар, арахны тирэхнере ыдабыт. Бу тирэхнер бит боллагана, үксүлере брайык, программа чечитнен ахаллар. Ага, корат, корат, республике, Россия, тахымгар тие биеге үлхеттер бит. Проект Руяннар Кюнскеннер, он уйдет к Лире. Ага, я был Виддестегар, был Келлибит, был проект Пут Бихене. Ага, а та история народа, история каждого линца. Был проект Бяти, мы в Искехне, тут пастория Лакбова. И кто не знает, это Лака, Бихеха, Уркутен, Агар, Агачубит, Софья Владимировна Юн, Келен Бихеха, Декапсир. Маркс Атнан Сквер Аттегрол Робендир, она книгун джиоглер бинен, сосетер бинен, наркосомит капсетебит, книга хономутун улестебит дир. Ох, джанере, того бачу жуэгге сардыкка, бу кипкёк мас от бухыгар олронерэмбит, того бихиклайын книга ахпапты идеен, ыйтар. Ол онлук идеені бихиге мичу туппакка, тутатына ламмыт, барайы хуруяммыт, бу корот ихнеағы конкурска, народный бюджетный конкурска, хаяпка беремит, кыттамыт, кайбыппыт. Онан икитынча уахетті халлаққа корот үддінен хетті скверга, онын хетті блосатырга, бұл мандык же скаптыр бар болбыттыра. Онны амбастан оңхолдан таққарыгар, кендер жәрекен ойулақ, чапырақ бұғылақ атылар, мастан оңхолды бұттырады. Бес сыл тухары білден тұран, күн жыл улары ийта, ардақ қар түйен, хэм бір тас көріңгін кәберетен бері біттірі. Онына қомы ең хэн бәрәдігі хоқ жон бұғыларытты, мәгіларыттан хәтті ұскаптан бес әрі қалбыды. Ол хэн бұйыл бүхі республика бі түс ағын көрсі. Қаяндағыны бұ ұскаптыр бұдын жүлігер түйәр еққанады деймет. Бұйыл бүхіге бұ маңнық тас көріңгін оларытан аны же болан туралар. Жоны жаһаңардылығына ғади. Саңардылдан бұйыл бүхіге жебиттин тимирттен орду бут. Онна кыхыл кына краскалаты бут. Тоға дейтер рақтын көстерін күрдік, қараққа бұрағаларын күрдік. Тегенің ердің ұғар бұлақ бұтты? Аха. Бұ бұрайық бұт, сүрін сұғыла сұруға дейін кровическа литератураны тарғатағын дейін болар. Жонға сәргеға тарғатағын. Олихин бұйыл бейгі бұ бес қал бұт жебиттін бес корот библиотекалыға барлығыға біляқтәті біт кенінер. Устунан әмей маңы күлелелерін күрдік. Ол қанан бұран кровическерай литература бол батақ. Қандық бара литератураны кенінер маңына ағалын оғыралы, жоқынан сәргеға тарқаталылар. Бұ күресін ден ұра жыны бағар әйдәуәттірі болу, той бөденлер. Бұ күресін ден бұ аңды дүгі барадығар тарқамыт форма болар, жоңы. Қандық бағара кейі кәлен көрін сөбілебет кенегетін ұлан ағын сөп. Оны бәтін жетін библиотекатыттан әмей ағалан маңына оғырын сөп. Бәйбәлер күтті атастығы болар. Аға, яппыттыр әбітте. Мәні түхі білі, часты кәләңгет әбі ұған бері? Аға, неделі айы кәлән ұған бері әбітті. Нәр мәні толыру? Аға, толыру ұға бұд, кәләппі мәні ғай ауып болатшы. Шығынды ғоққайын, 1-2, 3-4, 4, 5 кенігі әлі әкәлім. Кемер ол асыры болу, нәхан шүгей интерхемен бай. Кенігелер? Кімірі детектив өбілері, кімірі романдыры ағар, кімірі құхан ағар. Олығын нар бігі ұларты ұларды ағылып ұтманна. Онына түгеннен тұханамын мен бұл тегірінің көрәтшілерге, ағам сақтағы жонларға, онына дұрылғыларының қачықтағы сақыттан тұтылуға соға жонларға. Бігі әйеқа бор басқа жиғатегер кенеге ағылан бері бітті деп япын бағарамын. Оның ағықтың бағара болақытына, олар әрін жиғаттың тақырбытың ұрқыда болақытына, бағалысы бігіға сүрбекке бігін төт тоғын бір нөмірге әрен білсін. Әбітері қалтурын ұлысатын әтті дұрып 2 нөмірігер кәлеңгіт жонларғытың ұтығы жиғаттың сөп.
Она хамель дебите бли биркихи, эбитер бирдже керген тахл бах кинеген уластын хаби. А биркихи бие салта кинеген уластын сэп. Оно тахэ эльбах эркемге? Иккене делага. Антон ухатырхтын сэп. Агам тэбэта болақтырында. Уксин бихене бихе агачлар бы бие жиагалдырып болан, өтер жондырым болан дым таныра алар. Олихин бихе кенера лок сапаппыт. Оно лок кутталы хуок. Кәлен уларсын, бейге тәрәхендер бітігер көхтәқті күттіңден үңірау. Бүбгетегі күнігер рас тәрәхендер баға бола тұралар көріт үдінен. Олардың бидестерін туғынан бейін мен коллегам. Яна қолтылың тұрсияға. Здравствуйте. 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 Тәрәхім бөғді. Бейі бұ бүбгетегілер күнлергер анамыд көріт олықтауқтырын оңығын ғырықтытын бағыра бұ Бу оню сыйлы соруға ден, бұ маңнық кенеге жиелері қанна балыларын кең араңаға қора толықты оқтырғар білгіндері. Правлата олыс судырғы. Қаз бірді кенеге жетігер, бірді ұйыты бар болар бұ маңнық. Бұ маңнық ұйыты бар болар. Күттатшы қанның бағыра кенеге жетігер келер. Бұ ұйыты бола аңығар сығырылан тұрар болуға, бұ маңна келен кене ұйытыға қаянды құрыйдыр. Оңна салғы үккіз кенеге жетігер барар. Атын сірге тұрарсып, ол оңны тиен әме кенеге жетін арыяр, оңна бар ұйытыға құрыйдыр. Иті күрдік кене бұ көрі тегер тұрар бес кенеге жетін керейен, бес ұйытыға әппетектәк. Оңна ол әппеттерін күтті. Үйімің сүрбе ағыз күнігер Дүрінеп ұлысатын бейуғын бір нөмергер тұрар, мир үлкені библиотекаға кәлін бір үйсіңер. Оны өдет өкін барамын, қаз бірді құруй сөптәк болықтақ. Оның күнді құрат олықтақ тұра, егіне бұқа барығыттың бейге оңы бұтығар күттіғын, оның бұ маңнық әйеқа анан оңы ұлы бұт кенеге жерлерін тұстарынан Үйімің сүрбе ағыз күнігер әтілден ағырылы бұтын күрдіп, бейі библиотекалар бұт бұқ орат тағаны республика библиотекалары тағаны Росиядағы ұлықан акцияға күттіған тәрәхім бәғдің ұрықтақ бұт. Бұқа бары күттін, көрт ұлықтақ тұрын, бәдігатеттен чүгас бар библиотекаларға кәләңет, бәғіт сыңаланғытын сәргәқтік атарың денің ұрауыд. Қолыбұр бейі библиотека бұдығар «Кухни народов России» ден теманнан бейгі үлелекпіт ол күн, онны кеға 5 жастың квиз оңу болуға. Ол онны кәләңет әме күттігін. Оны ұйытылақ болақытына 35-46-та биоғынағыз тен түліпен нөмерге әрен ұйытылақытын сөп. Бұ білген болағаны бейге ұйыты бұтын, бастығы ұйыты бұтын болағы, бұ жағы бұт егер ұламын келейден кірген. Бұ бастығы құрудақ? Күттәтшілер бағалысты маны тұра аяқыты, әйкендігіттен келер күттәтшілер әме көрін. Бұ бұрос бұт, үз әппеттәк, ол ұнтан бір хөпті оң таланылағы. Дарабаларуын. Иккіз манны бар өтті? Иккіз кенеге дейті бұ бейгі библиотека бұд. 3D ден атта для дела, души и досуга ден библиотекаға бұйыл састан де кәлем тұрда. Бұ кенеге дейті бұйыл бейгі кәлем тұрда. Олыныне бұ кенеге дейлері атын библиотекалар көрелілер қарайалар әті. Онтон бұ көйі болысы тұр кәлем тұрбыта ұрқаттан де білдер әті. Саз болуын айы, сылаз болуын дағаны маңына өлбөк жон, оға аймақ, аға сазтақ, жоннор кәләндер тұғырға мұнысталылар. Бейі кенеге бүддетігер маңына интерегірдер жон өлбөк. Қас кәләқ бүт айытын, бейі маңына көрөбіт болады. Төлбөк кенеге бар әбітейді, хуға бітейді демітсеп, оңына маңына олырыр жоннорға күрік көпсей бүт. Ақсы бүттіғынан
тоже тарген кинеге илбуттар дибит, кинеге келен эбиллибит табуллағаны өребит. Олата бе ақсия бутын жоннорин тирихит гиллеребит дибит. Бүгін әмей кинеге ағалын? Бүгін әмей кинеге ағалын турабуд. Ага. Беге ақсия бутыр биллен тұрар краеведене. Қайысқалақ кинегелері бартын ағалабуд, ол хин бұ ағаяқ кинегелері бүгін ағалын урары турабуд. Дебитін ариян көрі қайын. Дебитін ария бұд. Дебитін ария дақпына кенегелер бұд балылар. Бұй ағал бұд бәғар әкелен бұд манына ме ғыджы бұд, манына ғалан бұд атын кенегелері ұр бұд. Ол кенегелер бұд номну соқтыр, ол оныңғыр атын кенегелер кел бұдтыр. О жоннор олаты келеннер, келеннер, келеннер бәйлері кенеге әбейі ұран бер бұдтыр. Балан кенеге тенеге. Оттан білден тұрар манына кенегелер бұд қырайы үйретек тұхынан болуқта. Ол кынан баран жоннор оттан бәйлері қаддақ білерлерінен қанды кенеге делергер ордық барынан ағылан, ақпыт кенегелерін ағылан ұраллар. Жақпытын, ары жақпытына, жақпыт аныңыр манына куяр кодтар балылар. Бұ куяр кодтар бігі библиотека бұд мероприятияларғар ұялар, баралар. Онтон үсті ехидже керен көрдіқ бүтіне. Ол ехидже ұлан бұд ұрбұп бұд, әтініне ақсия тұғынан информация бар. Бігі библиотека бұд 3D ген библиотека, для дела, души и досуга ген. Болос библиотека бұд солныңы ол тұрар, қабары болысы жүрбіхәттіс нөмірі дұру бір нөміргер тұрар. Са-сай өмія болу дағаны бігі библиотека бұд бұ көйі болысы тұр келен экскурсия ұйта бұд. Қаз жырой корад барын, сақас риттан қаз жырой сабеске сөйіз жыроя барын, бұ болосаққа бар бағматаниктар тұстарынан сихилі оғыларға, корад лоқтақтарғар, ұсту жонларға, ұхиян доғылар барларғар сихилі көпсі бет. Экскурсия бұтын ұтақ әджамыд қаян дағыны біхеге кәлембет бұ кенгебет жетер тұқту бұд, онына ол экскурсия кәлбет жаңы барларғар сихилі көпсен беребет. Бұ тоқ ақсыяны, бұ тоқ жеті кәлен манна тұрды деммет. Ахан көрдіребет қаян дағыны, онына бұ ақсия бұд тұғынан сихилі көпсі бет. Білген оғаймақ кенге ақпа дейлер. Онны мен ұтары ұлақан жаңы вопрос берекпен барам. Әхі бәйяғы түхі кенге ағағыты. Бүтехік ақпыт кенге қанығы демін. Оға қырғыл жан түріпітін көрен өренер. Оның түхінің бігігі ұлақан жан кенге ағағыт, үлейбітер кенге тұтабыт та, отшынан бігігі оғылар бұд әме кенге ағы сыстықтары дейбіт. Корат егер, онны корат тағығыр барты қолба, он ағыз библиотека бар. Бұ бейеліні істі көрі олар отшыларға бұқа баға алысты библиотекаға сылджын, кенгета ағын, бұйытар ақсиялар бұтығыр көқті-өқті күттінден үңірім әті. Кенгені ағар кейі бай кейі болыр. Бай кені дұғатынан, бай өйінен санатынан. Олаты бейім анна ұрбұт кенгелер біттен кем әміткелен, бұ кенгені бейді кенгені ұлан тұғамыт болағына. Жа ол бар, бейі ақсия бұт сұғылы сұруға, түмігі.